Croeso unwaith eto i'r Myfyrdod hwn. Diolch i chi am droi mewn a cadwch yn saff a gobeithio y byddwn ni'n gallu cwrdd mewn mannau eraill heb fod yn hir. Mae pethau'n edrych yn fwy gobeithiol bod yn ymddangos hefyd fel se bod ar gynnydd y Covid yma ar gynnydd unwaith yn rhagor. Ond bod y brechiad yn llwyddiannus ac yn helpu gadw'r peth dan rhyw fath o reolaeth. Gobeithio mai fel yna y bydd hi'n parhau am gyfnod. Ond mae'n mynnu am bod ni yn cadw pellter cymdeithasol fel mae'n cael ei alw a wneud yn siŵr am bod ni'n gwisgo mygydau. Nid yn unig mwyn ein amddiffyn ni'n hunain, ond mwyn amddiffyn pobl eraill. Edrych yn fel yna dylen ni'n wneud. Mae gwisgo mwgwd yn helpu pobl eraill ac mae'n bwysig yn bod ni yn gwneud hynny. Felly, fe gara ni wythnos hon edrych ar un o ddamhegion Iesu, sef y ddameg am y dyn cyfoethog a Lazarus. Yr hyn sydd wedi ysgogi fi feddwl ar y trywydd hwn yw'r ffaith i fi ddarllen yn ystod yr wythnos eiriau Elie Wiesel, enillydd Llenyddiaeth Gwobr Nobel, ac un o Romania, un a dreuliodd amser hefyd adeg y rhyfel yn Auschwitz. Ac mae'n un o'r meddylwyr a'r nofelwyr gorau sydd wedi bod. Mae'n debyg. Nawr, fe ddywedodd rhywbryd, fi ddim yn siŵr pa gyfeiriad union, gweld y dyfyniad ar y cyfryngau nes i. Nid casineb yw'r gwrthwyneb i cariad, meddai fe, ond difaterwch. Nid casineb yw gwrthwyneb cariad, ond difaterwch. Ac mae yna elfen go gref o wirionedd yn yr hyn y mae yn ei ddweud dybiau i. Difaterwch, ddim becso, ddim poeni, am ddim na neb arall. Dim ond am yr hunan wrth gwrs. Difaterwch, dyna yw'r gwrthwyneb i cariad. Mae cariad yn mynnu bod ni, yn poeni am bobl eraill, yn becso am bobl eraill, yn becso am y cread, yn becso am fyd natur, beth sydd yn digwydd, yn becso am ein cenedl, beth sydd yn digwydd iddi hithau. Mae hyn yn rhan bwysig o'n tystiolaeth ni fel Cristnogion. Mae Iesu'n gweud gwyneb byd y rhai sydd yn galaru. A pwy yw'r galarwyr? Mae pobl yn credu mai adnod ar gyfer dydd angladd yw hwnna, ond nid dyna yw mewn gwirionedd, bod e'n addas ar gyfer dydd angladd, wrth gwrs yw bod e. Ond y galarwyr yw pobl oedd yn traddodiad y proffwydi, oedd rheini'n galaru, pobl oedd yn poeni am gyflwr i cenedl, pobl oedd yn poeni am gyflwr y ddynoliaeth, pobl oedd yn poeni am yr hyn oedd yn mynd mlaen, ac yn dymuno gweld newid mawr yn digwydd. Rhina oedd y galarwyr. I'r gwrthwyneb, i'r difater. Nawr te, mae'r ddameg hon yn sôn am berson difater. Y dyn cyfoethog a Lazarus. Mae'n ymddangos yn Efengyl, pennod 16, yn dechrau yn adnod 19. Yr oedd dyn cyfoethog oedd yn arfer gwisgo porffor a lliain maen ac yn gwledda yn wych bob dydd. Nawr, mae disgrifiad na o dyn dyn cyfoethog yn gyflawn mewn gwirionedd, yn dangos i agwedd dangos pa fath o berson oedd dangos i statws dangos i gefndir ac yn y blaen. Mae yn byw iddo'i hunan. Mae'n gwisgo porffor, felly mae'n ddyn o bwys. Ac y fydde'r gynulleidfa yn gwrando ar y ddameg yma yn cael ei hadrodd,
gan Iesu a'r unwaith yn cydymdeimlo gyda'r gŵr hwn. Byddai cydymdeimlad nhw'n syth yn mynd ato fe. Oherwydd y gredo y pryd hynny fel mae e'n anffodus gan lawer o hyd oedd bod Duw yn bendithio y cyfoethog. Arwydd o bendith Duw yw cyfoeth. Fi'n cofio un person yn dweud wrtha i blynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn, amser ni'n dechrau ar ffordd i'r weinidogeth, bod dyn hynod o gyfoethog oedd hwn, bod Duw wedi i fendithio fe. A dyna pam oedd e'n gyfoethog. Oedd e'n berson da, ac oedd Duw wedi i fendithio fe. Mae'r meddylfryd yn dal yn ein tir ni, yn anffodus, bod Duw yn bendithio'r cyfoethog. A dyna pam i ni'n troi at y cyfoethog o hyd ac o hyd. Meddylwch am gabinet Llywodraeth Llundain ar hyn o bryd. Mae rhan fwyaf ohonyn nhw'n filiwnyddion, pobl cyfoethog iawn i nhw. Ac i ni'n credu bod y bobl gyfoethog yn gwybod yn well na'r gweddill ohono ni am bwyty siwt mae rhedeg gwlad, siwt mae rhedeg gwladwriaeth, siwt mae wneud a phobl eraill ac yn y blaen ac yn y blaen. Ni'n edrych lan ar bobl sydd yn ennill arian mawr ac yn edrych arnyn nhw am arweiniad ac yn gobeithio cael eu cefnogaeth nhw i hyn a cefnogaeth nhw i'r peth arall. Ni'n credu bod dyfodol y byd ac gwaredigaeth y byd yn dibynnu ar y cyfoethog. Dyna yw ein ffordd ni o weld yn y diwylliant ni'n perthyn iddo. Nawr, dyna fel oedd hi yng nghyfnod Iesu, ac fe fydden nhw gwrando ar Iesu'n adrodd y stori yma, ac yn gweud, dyn da yw hwn. Ac mi roedd yn gwisgo porffor, dangos i statws gymdeithasol e. Mae rhai yn dweud, rhai esbonwyr yn dweud mai Sadwcead oedd y dyn hwn. Berson pwysig iawn yng nghyfundrefn y deml yn Jerusalem. Person gyda llaw ddim yn credu mewn atgyfodiad y meirw. Ddim yn credu bod parhad ar ôl i'r corff farw. Hynny yw, person felly oedd ddim yn credu bod atebolrwydd mewn bywyd, bod ddim yn atebol i neb am beth oedd yn gwneud yna fel yma anffyddiaeth yn y pethau hyn yn arwen. Dyna i ble mae'n arwen. Atebol i neb. Gallai ei wneud fel fi moyn mewn gwirionedd, achos rwy'n atebol i neb, ond i fi'n hunan. A dyna feddylfryd y dyn hwn. Ac mi roedd yn rhoi pwysles mawr ar fwynhau. Oedd e'n gwledda yn wych bob dydd. Siwr yn cynnal partion yn ei villa ac yn cael pobl i mewn yn gyson reoledd i brofi'r gwinoedd gorau ac yn y blaen ac yn y blaen. Person oedd yn byw iddo'i hunan ac i fwynhau bywyd i hunan ac ati. Oedd hwn. Ac wrth i ddrws yr oedd cymeriad arall. Wrth i ddrws gorweddau dyn clawd o'r enw Lazarus, yn llawn cornwydydd, ac yn dyheu am wneud pryd o'r hyn a syrthiau oddi ar fwrdd y dyn cyfoethog. Sylwch beth mae Iesu'n gweud yn hyn, dyheu am wneud pryd, nid bod e yn gwneud pryd, dyheu am wneud pryd oedd e, oedd hyd yn oed ar hyn oedd yn cwmpo bant o'r fordydd yn tu hwnt i'w allu fe i gael gafel ynddo fe. Ac yn wir byddai'r cŵn yn dod i lyfu i gornwydydd. Na chi ddarlun o anobeth pur. Na chi ddarlun o person yn y gwder. A dim unrhyw fath o ddyfodol iddo fe mewn gwirionedd. Wedi colli pob gobeith. Wedi colli pob hunan barch.
y cwn y stryd, nid cwn y byddai'r perchenog y tŷ yn ei magu, ond cwn y stryd oedd yn cerdded nhw ymlaen yn ddigartref ac yn y blaen a hwythau'n llawn am iechydon o bob math a byddai'n dod yn gwmni i'r Lazarus ac yn llio i gornwyd iddo ac yn rhoi rhywfaint o gysur iddo fe. Bu farw'r dyn tlawd a dygwyd ef ymaith gan yr angylion i wledda wrth ochr Abraham. Nawr byddai'r gynulleidfa eto yn meddwl, wel, dyn tlawd yma, werth dim, Lazarus yn werth dim. Oedd e dan belltith Duw, mae'n amlwg. Mae Duw yn sicrhau fod e ar ei golled. Am ryw reswm, beth oedd e wedi wneud, sa'n ni'n gwybod, a byddai'r gynulleidfa ddim yn gwybod, byddai nhw'n dod i'w casgliadau ei hunain, wrth gwrs. Mae'n bosib bod e'n wneud hyn, mae'n bosib bod e'n wneud fel arall ac ati. Ond beth bynnag, oedd e wedi wneud i heiddi'r bod yn y cyflwr hwn, oedd e, cyflwr cwbl anobeithiol. Ac mae e yn marw. Dychmygwch sioc y gynulleidfa wrth i nhw glywed Iesu yn mynd mlaen fel hyn. Bu farw'r dyn tlawd a dygwyd ef ymaith gan yr angylion i wledda wrth ochr Abraham. Waw! Gath e ddim angladd. Bu a farw ar y stryd, gath ei dympo mynd a thebyg, ei gehena, a'i adael yn y fan honno. Ddim gwybod beth bydde wedi digwydd iddo fe. Ond, nath e fynd i'r nefoedd. Beth? Y dyn tlawd yma yn mynd i'r nefoedd. Bu farw'r dyn cyfoethog, ynte, a chladdwyd ef gas e angladd barchus. Oedd e'n Iddew da, cofiwch, oherwydd mae e'n cyfarch Abraham fel ei dad. Gwrandwch, yn Hades, ac yntau mewn poen arteithiol, Hades, gael groeg am drigfan y meirw, wrth gwrs, mae'n gallu cael ei gyfieithu i uffern, os dim rhaid o fe, cael ei gyfieithu i uffern, ond mae'r disgrifiad Iesu o'r lle yn un uffernol, beth bynnag. Ac yntau mewn poen arteithiol, cododd i lyged a gweld Abraham o bell. Nawr, mae Iesu'n defnyddio darluniau yr oes i'w gymryd yn llythrennol, wrth gwrs, fel ni'n ymwybodol ynglyn â hyn. A Lazarus wrth ei ochr. A galwodd Abraham fy nhad, trigarha wrthyf, anfon Lazarus i'w lychu blaen i'w fus mewn dŵr ac i oeri fy nhafod oherwydd yr wyf mewn ungoedd yn y tân hwn. Mae wedi cael cryn dipyn o sioc bod e dal i fodoli, bod e'n dal yn ymwybodol. Ac yna mae wedi cael mwy o sioc bod e yn y tân mawr, yn Hades neu yn uffern, ac yn dioddef yn y fan honno. Ac mae e yn, dyw e ddim wedi newid dim o'i gymeriad, a mae e yn galw ar Abraham i hala Lazarus ato fe. Yeah. Lazarus yn wasbach iddo fe, hyd yn oed yn y cyflwr hwnnw. Ac mae Abraham yn ateb yn mhentyn, meddai Abraham. Cofiai ti dderbyn dy wynfyd yn ystod y fywyd a Lazarus yr un modd i adfyd. Yn awr mae ef yma yn cael ei ddiddannu a thithau yn dioddef mewn ungoedd. Heblaw hyn oll, rhyngom ni a chi a mae agendo'r llydan wedi osod, rhag i neb a ddymunau hynny groesi oddi yma ato chi, neu gyrredd oddi yna atom ni. Atebodd ef, os felly fy nhad, rwy'n erfyn arna ti anfon i ef i di fy nhad, at y 5 brawd sydd gennyf, i'w rhybyddio am y cyfan, rhag iddynt hwythau ddod i'w harteithio yn y lle hwn. Ond dywedodd Abraham, y mae Moses a'r proffwydi ganddynt, dylent wrando arnynt hwy. Nag e Abraham fy nhad, atebodd ef. Ond os a rhywun atynt, oddi wrth y meirw, fe edi farhant. Ond meddai ef wrtho, os nad ydynt yn gwrando ar Moses a'r proffwydi,
Yna ni chant I hargyhoeddi hyd yn oed os atgyfoda rhywun o blith y meirw. Nawr, beth oedd y dyn cyfoethog yma wedi wneud yn wrong I heiddi mynd I uffern? Oedd wedi gweld Lazarus tu fas I gartre, mwy na thebyg bod ddim wedi cymryd rhyw sylw arno fe. Oedd e'n gweld canoedd nad miloedd o bobl yn yr un cyflwr bob dydd. Oedd e'n gweld a'i anwybyddu fe. Nath e ddim mynd mas a'i gico fe, nath e ddim mynd mas a'i gamdrin mewn unrhyw fodd yn y byd. Oedd e'n ddifater yn ei gylchau. Beth nath e? Dim byd. Yn gwmws. Dim byd. Oedd e'n gwybod bod pobl mewn angen a nath e ddim byd ynghylch â hynny. Oedd e'n gwybod bod pobl yn dioddef a rath e bwysleisio ar fwynhau ei hunan a cael y pethau gorau iddo fe ei hunan. Oedd e'n gwybod bod angen yn y byd a nath e ddim byd. I'n una'n gwybod hynny hefyd, yn dyn ni. Ni'n gwybod bod angen yn y byd. Ni'n gwybod bod pobl yn dioddau. Ni'n gwybod bod y byd naturiol yn dioddau. Ni'n gwybod bod angen cyfiawnder yn ein cymdeithas ni, yn ein cenedl ni, un cenedl ni. Ni'n gwybod bod angen yn y cyfnod arbennig hwn. Ond mae rhan fwyaf o bobl yn gwneud dim byd. Mae rhan fwyaf o bobl yn perthyn I diwylliant. Oedd y person hwn, cyfoethog hwn, yn perthyn iddo. A'i ymateb nhw yw gwneud dim byd. Yr hyn mae'r stori yma yn pwysleisio yw atebolrwydd. I ni yn atebol, beth bynnag yw'n barn ni, ni'n atebol. Atebolrwydd a hefyd mae'n bwysig yn bod ni yn cymryd sylw ac yn poeni. Nid poeni yn gadle fod yn bryder arno ni neu ni ddioddef, nag nid fel ni, ond bod ni yn poeni ddigon I wneud rhywbeth. Wneud rhywbeth I helpu'r sefyllfa. Wneud rhywbeth I helpu'r tlodion. Gwneud rhywbeth I helpu'n byd ni. Gwneud rhywbeth I helpu'n cenedl ni. Mi roedd difaterwch yn dan ar grôn Iesu. Fel oedd e'n dan ar grôn y proffwydi, y galarwyr. Gofynnwn ar I Dduw'n helpu'n unne I fod ymhlith y rai sydd yn poeni am ein byd, ein cenedl a byd naturiol sydd yn poeni am bobl eraill. Poeni digon I wneud rhywbeth. A wneud rhywbeth yn enw'r arglwydd Iesu. Helpa ni Iesu I gymryd o ddifrif yr alwad arno. I gydweithio â ti. I gydweithio â ti y tad, y mab a'r ysbryd lan.